Ie, shwmai pawb. Fy enw I Izati. Fi'n dod o Brunei yn wreiddiol a nawr fi'n dysgu Cymraeg. Fi'n dysgu Cymraeg ers 2013 pan o'n i'n cwrdd Rhodri fy ngŵr nawr. Mae mam dy fi nawr. Fi'n siarad Cymraeg achos mae Rhodri yn Cymro a mae Idris yn hanner Cymro achos cyfnogaeth wrth rieni yn cyfraith a wedyn achos fi'n byw yn Cymru. Pan amser sbard fi, fi'n hoffi golygu fideos, fi'n neud fideos yn YouTube, fi'n neud vlogs, fi'n hoffi cerdded yn gwmpas. Fi yn coedwig nawr pan oedd fy ngŵr a brawd yn ifanc. Oedden nhw hoffi chwarae fan hyn. Edrych, Mada! Byddi o'n beth ar hynna? Ti ddim yn gwybod, Rodri? Na, ond byddi yma'n ysgol. Edrych yn nes. Byddi yma'n eich nes, edrych yn wenwynig. Oce, fi'n mynd yn ôl nawr achos fi'n wedi blino a fi'n chlwgu. Fi'n chlwgu iawn. Sa'n gwybod os mae fy ngŵr yn mynd yn ôl hefyd. O wel, bynta ni. Tips. Dim llawer o tips dy fi achos fi ddim yn rigol to. Ond gyda fi, fi'n just siarad. Paid becso gyda gramadeg, paid becso gyda treiglad. A pob nos fi'n sgrifennu dyddiadur yn Gymraeg. Felly, hwyl te!